thiam nasa. Tu cu nu pawl, cumi ṭheh le tetti khannak kha kan rung ong sal ding maw, rak ready cia uh. Malte nu le lam in lungawi thusim kan duh ih, tuihni ah hitivek ih caan ṭha, caan sunglawi in petu kan biak Pathian hmaisa bik ah min thangṭhat in um seh. Isaiah 50 cang 24 ah khan ziang a ti ti le, ka hnenih nan thlacamnak a cem hlan hmanah nan thlacam ka lo let ding a ti. Tuihni ah mizan lam zing 8 ihsin tuisun zanlam 1 tiang Pathian hnenih thla kan cammi cu a tak rori in tu kan hmuh rori hmanah a lo let zomi kan fale tete par kan hmuh tikah Pathian min a hleice in kan thangṭhat ih kan thlacam netnak ih kan bannak ah cu tu hitawk hmun ihsi nan cem ih kan feh tikah nitin nan nunnak ah nan zir kan saya pahnih hmang ih Pathian a rung phuang awmi Pathian aw nitin nan nunnak ih nan fehpi mi, a run puang suak awmi hi tu ihsi himi camp ihsi kan suah in nan dam sung caan mangbangza in nan nunlam hruaitu le a tak ih nun cilpitu si dingah kan tawpnak thlacam, thla kan cam ih cumi khal cu Pathian in a tak in in sang suak ding ti zumnak thawn a hleice in Pathian thil ti theitu hnenah lungawi thu simin hitawk ih tuihni ih kan camp hmuahhmuah hi Pathian ih lamhruainak a si ti hi kan thlacammi le kan zirmi pawl hmuahhmuah hi Pathian in a tak in in run nemhnget zo ti kha lungawi thu malte ka run sim duh, lungawi. Cuti vekin kan camp sung hmuahhmuah Pathian nih Thlarau Thianghlim in umpinak dingah nasa takin thla in camsaktu kan nu le pa pawl siseh, tusun ah hla mawi zet in saksaktu nu le pa nan zate parah tampi lungawinak kan nei. Atu caan ah cun tunai